Son ti kaz si bor la rivièr, tout son bann, son fami, oui, dan la mizèr. Ou souèt anou in bone ané. Son ti kaz si bor la rivièr, tout son bann, son fami, oui, dan la mizèr. Ou souèt anou. Kosa sa fé ali ? Rogers, koman sa va ? Sa va, sa va, sa va. Hein. Ouais, voilà. Ou la pèrd in an rout ? Oui, mon la. Non, la rout pa pèrd. Si la rout koné, hein, la mayé, mi koné pa kèl shemin la parti. Hein. La, atann amoin 10 minit, in kar d'èr, in foi. Alor ke dopi lontan ou vien isi, ou koné koman i lé isi, hein ? Non, mé moin, mi koné, moin. Ah bon ? Sé Lili, mi koné pi. Ah, dakor, alor, voilà, bon. Voilà. Alor, kisa ou néna konmsa zordi avèk ou ? Ben, moin la amenn in ti pé nouvoté. Hein. Bon, in jenn om, moin. Oui. Kevin. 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 Hein ? É apré, nou néna demoun ke nou koné dèrièr laba, bien sir, hein. Voilà, néna demoun osi nou koné isi. Ah, osi, sé nouvo, la. Nouvo, nouvèl pèrsone. Nouvèl pèrsone. Ah bon, dakor. É zot lé anbraté konmsa, la, zot la pèrd Covid. Sé ma bèl-sèr. Ah bon, dakor. Mé tan ki rès dan la fami, pa grav. Voilà. Ah, fine mèt vaksin. Fine mèt vaksin. Oui. Ben, lé bon, alor, si ou fine mèt vaksin. Mé la, vaksin, i kontamine pa, hein. Bon, alor, ou lé de retour ? De retour, oui. Lé bon, Roselyne avèk nou, koman sa va, Roselyne ? Sa va, sa va bien, mèrsi, mèrsi, mèrsi. É di anou, kosa ou la fé kui zordi ? Ben, zordi, bon, poulé, koshon, voilà, ben, fé graton. Graton osi. Graton. Non, nou na poulé, koshon, sounouk. Tousa ? Oui. Lé bon, alor. É graton osi, parske moin la vi la viann pork, la, anfin, la po, oui, la po. É néna in ti pé le mèg dési, lé normal. Oui. Non, mé sé normal parske... Sa, sé le bon graton, sa, sé le mèg dési. Mon dernié, le réstan de mon koshon. Ah, le réstan de koshon, hein. Apré, la, nou sa manz le réstan. Ouais. Ou konpran in pé ? Aviman la tèt, la kuis. Mé bon, é néna demoun ankor laba, kisa ? Ah, ben voilà, sa, demoun nou koné, sa. Oui, oui, oui. Dakor, bienvenue. Oui, bien sûr, mèrsi. Lé bon, alor, ok. Voilà, dakor. É koméla, la, lontan, la, kan té mèt pa linèt si lé zié, té mèt si la tèt. Ben la, non, non, non. Koméla, kan mèt pi le mask si le vizaz, i mèt pa dsou. Voilà, sé konmsa. Ah, dakor, lé pli pratik. Lé bon, alor, ok. Alor, koman sa va, Kevin ? Kevin. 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 Hein, ou lé bien, Kevin ? Ouais, bien. Ou va fé kui in pé manzé zordi ? In pé manzé. In ti pé. In ti pé. In ti pé, alor. Lé bon, alor, ok, alor. Bon, mé kisa sa kuiziné, la, Roger ? Ah, ben la, nou tout. Mana sa kuiziné, hein ? La Monique. Monique sa kuiziné. Ouais, zaboka, sé moin. Apré, la Elias osi pou le graton. Non, tout i mèt la min. Non, tout i mèt la min. Tout i mèt la min. Voilà. Hein ? Alé, i mèt la min, i mèt la min si zépol. Ah oui. Lé bon, dan marmit alor, hein ? Bah, lé bon, Roger, sounouk, sa fé koi avèk sa ? Rougay. Rougay sounouk. Rougay sounouk. Ah bon ? Rougay sounouk. É avèk le zo, san le zo ? Un petit peu le zo avec. I lès in ti pé. Ah oui. I trann pa. Mé anlèv sak lé pli gran la, mé le rès, le kot, la ke, mi lès sa, moin. Dakor, alor. Ousa sa trouv sounouk konmsa, alor, alor ? Ah, rienk piton, nana sa, sé mésyé Apaya. Apaya. Ah, dakor, alor. Di pa for. Mé bon, di pa for. Un petit coucou. Sinon, tout demoun va alé voir mésyé Apaya. Ben oui, fé rien. Un coucou pou mésyé Apaya. Lé bon, alor, dakor. La viann, légim, lé super laba. É le kok, koman sa fé le kok ? Ben, le kok, sé Roger, sé, mé par kont, sé Monique, bien. Non, sé le kok, sé le kok, sé in poulé fason shinoi. Ah, in poulé fason shinoi, alor, hein ? Oui, voilà. Bon, in poulé la kour, sa, non ? Poulé la kour, du, comment ? Du voisin. De la ferme. Ah non, non, quand même pas. La ferme de Roger même. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Lé bon, Roger, lé bon konmsa, dopi yèr soir, li la tué sa, li la plimé, li la préparé. Apré, la, ou na koi, la ? Zantak, sa, sé koi ? In ti mélanz, zanbrokal. Mélanz zanbrokal, ti poi. Ti poi. Voilà. Pou fé zanbrokal. In ti zanbrokal avèk, alor, hein ? Ouais, ouais. Dakor. Ben, lé bon, la, ben, ékout, nou sa komansé. Sa komans par koi ? Tri brèd, parske sa i pran in ti pé plis de tan, sa, non ? É pistas griyé, sé pou fé lapéro, an mèm tan fé in ti rougay. Ah bon, pistas griyé osi, hein ? Alé la, alé la, alé la. I fo kat linèt. I mank amoin ankor dé, la. I mank ankor dé. Ah, oui. Ben, lé bon, ben, Mila, sé sa, nou sa komansé, lé bon ? Alé, alon. Mèrsi. Alé. Sa fé désal, sa fé désal le machin, le poisson sounouk. Pazaran sounouk. Oui, sounouk. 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 Hein ? Konmsa, dolo, kan ou la bay konmsa la, avan mèt o fé la, konmsa, dolo, sa va tir le gru, le glu. Sé dolo. Na le glu dési, la. Ah, na le glu. Oui, le glu, la. Ah bon, na le sèl osi, non ? Oui, sé le sèl plis, konmsa, i anlèv in ti pé le sèl, pou donn de lavans, koi. Hein, apré, ou nora in pins a épilé pou anlèv zarèt andan la. Tiens, èk le doi. Tiens, èk le doi, la. Ah bon, ah, domoun sa bien moin la, parske mi itiliz pins a épilé pou anlèv zarèt dan son. Mé pa grav, i pé fèr, hein. Bien sûr. Lé Shinoi i fé bien konmsa. Bien sûr. Y a pas de souci. Mé a la min, nou. A la min, alor. C'est possible aussi de faire avec un pince épilé, hein, y a pas de souci, hein. Y a pas de souci. Ah non, pas de souci. Alor. La, nou ranpli dolo. Ouais. Sa, li va pou mèt o fé pou kui. Dakor, alor. Mé bon. É la, a koté, néna le kok, ousa ou dékoup le kok ? Oui. Hein ? Oui. Ou dékoup ali gro, pti, la ? Ah, pti morso. Sé pou fé in kari, sa ? In ti soté shinoi. In soté, ah oui, donk fo pti, pti, alor. Voilà, hein ? Gro pti. Lé bon, na troi kok, la, hein ? Oui, donn amoin in ti. Hein, li va blès sa. Oh, Liline, avèk son kouto la, non ? Non, non, non. Blès pa pèrsone. Blès pa pèrsone. Kosa, sèrvièt la ? Bin non, sé bann zouvrié, lé tann fé la limièr laba la. Mèt in ti koin. Atann, ma donn aou sèrvièt prop, hein ? La, sa va nétoiy le graton. Non, mi fann in ti pé dési konmsa pou fé kui. Koup in pé dési, koman ? Mi koup in pé dési la shèr. Koman ou fé la ? Pou mèt tèt anba, apré dedan la marmit, pou fé kui. Ah, dakor, alor, mont in ti kou koman ou fé la. La, je fais comme ça, là, comme ça, là, voilà. Ouais. Et après, je mets comme ça dans la marmite. Koté shèr dan la marmit dabor ? Oui, dakor. Koté po apré ? Po an dernié, li kui tousèl. Li kui tousèl alor ? Ouais. Ah, dakor alor. Hein ? I fo in bon pé d'luil la ? Non, il fait son huile lui-même. Ah, il fait son huile lui-même. Il met un tout petit peu au début. Oui. Et après, il fait son huile lui-même. Ah, dakor, dakor. C'est la graisse, quoi. Il appelle la graisse cochon. Mé fo le fé lé for, sa, pou fé. Non, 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 non. Ah, i fo luil lé tré sho alor. Très chaud au début. Ouais. Hein ? Mé pa luil ladan. Non, la di mèt in ti pé. Au début, au début. Au début. Et après, il fait sa graisse. Ah, li fé sa grès li mèm, hein ? Voilà. Voilà. É voilà. É ou asézone ali, koman ? Non, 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 c'est que friture. É pa de sèl, pa de poiv, rien ? Le sel à la fin. À la fin, in ti pé de sèl. On met du sel pour donner un goût. Dakor, pou donn in gou. Voilà, donne un goût. Dakor, alor, lé bon. Voilà. Mé la, mèm avèk le gro morso la viann la, la osi. Sa, shé nou la, hein. Regard la, la, nou pran la, li konmsa la. Oui. Ouais, voilà. Ah. Lé bon, lé bon. É ou anlèv in pé. Apré, nou fé, non, nou fé karéman konmsa. Ah, ou anlèv pa le gro morso la grès la, alor ? Non, sé sa. La, i gard la grès ladan apré. Ah. Voilà. La ousa va rousi le zariko, le grin vèr, pou fé le zanbrokal, hein. Oui, monsieur. Voilà, un petit peu de zoignon, é laba, sé ke de lay, la. De l'ail. É du sèl osi avèk, non ? Oui, du sèl. In ti pé de lay, de sèl, hein ? Ouais. Voilà, bin lé bon. Et après du safran. Après, je mets du safran. Après du safran à l'intérieur aussi, là. Ouais. Un petit peu de safran. Ouais. Là, on rajoute le grain tout de suite dedans. Donc la fricassé, hein ? On met pas le thym, là. Ah non, on met pas le thym. On met pas le thym. Non. Voilà, et ça, c'est un petit peu zariko, dé grin vèr, on la mélanz in ti pé, hein. Tout sa la trouvé dan la kour, hein. Lavé sa su l'antouraz. Roselyne, Roselyne, certainement avec Roselyne. Roselyne la trouvé, alor. Oui, c'est avec Roselyne. Sa mèm, mèm ladan. Lavé in ti pé de tout ladan, hein. Voilà. Arèt. Ouais, non, nou la fé la, koman, zanbrovat. Zanbrovat. Mèt in ti pé zanbrovat ladan. Zanbrovat. Zanbrovat, ti poi. Ti poi vèr. Ti poi vèr, ti poi vèr, su la klotir la. Oui, sé in zardin. Bon, non, pou la klotir, donk. Si, dan zardin, sa. Ah, dan zardin, alor. Bin, la, i komans pé, moin, na moin 50 pié ti poi, la. Ah bon, 50 pié ti poi. Di pa, donk, moun va ni oir, apré, va ni sèrv azot in ti pé. Non, non, non. Koté nou, laba, na... Domoun i vol pi zariko dan sa klotir, koméla. Rogard volay, volay, mon pak lé plin. Mé domoun i vol pa. Hein. Laba, mon amour, atann le diab, ouais. Hein ? Oh, koté nou, koné, i fo... Iron Man, la dernièr foi, li atann le diab, banna, li kas son kaz dan le film Iron Man 2. Hein ? Koté nou la, dizon, volèr la poin tro. Mé bon, alor, tan mié, tan mié. La, i razout in ti pé dolo, hein ? La, i razout in ti pé dolo dedan, hein ? Bin voilà, mé nou na tout la rosèt, la. Oui, oui, bien sûr. É la, mintnan, apré sa, sa fé kui de ri, pi la, apré, bin, li pas dan sa marmit éléktrik. Dakor. Konmsa, konm Annie la bezoin dolo. Transvid ali. Transvid ali dan la marmit éléktrik, voilà. Dakor, alor. É apré, mi pran le fé pou pa fé kui mon sounouk. La, ou sa fé out sounouk apré. Ouais, mi prépar mé zépis dabor, moin. Sounouk, sa vit, sa ? Oui, kan tout lé paré, la, mi komans la kuizine. Alé, bon. É bin, la, ma vi, ou la alim in ti fé d'boi atèr la, la. Hein ? Sa, sé pou fé le graton. Hein ? Oui. Graton. Le graton, la. Lé bon, alor. Graton de midi. Koman i di ? Graton de midi. Ah. Voilà. Midi, le pti. Mé la, sé le gro. La, sé le dernié, la, dernié koshon, la. Dernié. Ah bon, hein ? Ouais, le koshon. Ouais, ou la fé in ti kozman pou di ? Voilà, voilà, lé bann, mon infirmié de Tampon. Hein. Semèn dernièr, moin lété laò. Hein. Ma parti fé in ti pé radio, radio, koné sa i lé. Hein, hein. Radio dan lé ba, la. Hein. Radio trou. Voilà, nou la fini gingn nout shanm, machin, nou la fini gingn nout abiman, dovan, dèrièr. Bin, na boug, sa, na kèlkin i pous. Hein. Mé di, té, sé in shantèr, sa. Hein. Anfin, moin, dan machin, la, anba, kan banna fini opéré, sal d'atant, banna i di amoin, é, 100 morso kafrine pou nou, la. Hein. Mi di, té, la, lé pa bon, la. Li di amoin, té, 100 morso kafrine, la. Linfirmié i di, ankor, bann shantèr i tonm malad, tousa. Hein. Ankor, banna i kalkil nou, lé, nou fé an boi. Non, mé shantèr, i tonm pa malad, é zandarm i arèt pa osi dan le shomin. Ah, non, sa, Michel Almette. Ah, ouais, ouais, mé Michel Almette la di, donk, doi èt vré. Ouais, voilà. Ah, oui. Apré, mi fé in ti koukou tout bann infirmié, bann doktèr, la okip amoin pandan lé 3 zèr d'tan. Lé bon, alor. Voilà, la, in ti koukou pou zot. Dakor. Lé bon. É bon, big up pou la fin d'ané pou zot. Lé bon, alor. Dakor. Alé. Lé bon, alé. Banna mèt aou lay. Donn-moin lay. Mèt aou lay. La, la, di aou konmsa, prépar lay, prépar zoignon. Ah, moin plis lay, moin. Hein, bin, moin plis lay, é an plis zoignon osi. Voilà. Hein, ou plèr pa, non. Ah, mi plèr pa, moin. Hein, la di, si ou plèr, kan ou plis zoignon, ou lé jalou. Oui, voilà. Hein ? Moin pa jalou, moin. Hein, dabor. É si ou plèr pa, hein, bin, i fo, ou na péshé. Ah bon ? Ouais, i fo sa konfésé. Ouais, pa bezoin sa. Hein. Konfès pi koméla. Sé pa moin la di, hein, lékip la ni kuiziné shé nou la di sa. Ah bon ? La di, si ou plèr, hein, i vé dir ke ou lé jalou. Lé jalou, é si ou plèr pa, i vé dir k'ou na péshé, fo sa konfésé. Sé pa vré sa, pa vré, mé non, ah, ou koné pa sa ? Hein ? Ah, ou plèr, ou plèr pa, ou plèr pa, ou na linèt. Non, je pleure de temps en temps, quand je suis toute seule. Non, mé kan ou plis zoignon. Non. Eh, mon... Jamais ? C'est rare, non. Hein ? Mon sékrétèr, lé for, hein, rogard lo kouto, atansion. Sékrétèr, la, ou mèt out sékrétèr pou alé koup volay. Oui, ah, ali soign, ou koup, hein ? Ah. Ou voi sa ? Eh, ti pou pa fèr, hein, ti va, èl va li fèr. Mé li fé, oh, ma fiy. Ou voi, an plis, li lé abitié, hein. Ah, labitid, sa. Li voi, li voi sa. Sa, bann batar shinoi konmsa, fé atansion, hein. Hein. Kouto, lo kosto, sa. Ah, ou, atansion, hein, di aou, batar shinoi, la, i viv vié, sa. Ah, i viv vié. Malboro la di konmsa, batar shinoi, i mor pa, i mor apré 100 an. Ah, oui, oui. Ouais, ou la pa vi, Malboro, sé la semèn proshèn, ou vèra Malboro. Ah, oui, oui, la kuizine, la, moin, la kuizine. Voilà, la kuizine, ouais. Dé troi zour, ou alé la. Bin, sé bien, la. An parlan Malboro, la, bin, lavé in bo zour, mi di, Liline di amoin, Malboro, pa Malboro, sa. Èl la di in Malboro. Mé mi di, non. É i fé ésprè ke 3 moi apré, sé in ot. Ouais. Mi di, té, Jean-Claude nora di anou, kanmèm. Ah, bin, Malboro, i mor pa, sa. Sa, ziska 100 an, li lé la. Sa, in mo, bin, la di, konm li lé batar, sé moin, bann batar, i mor pa. Ah bon ? Mor vié. Ouais, voilà. Bin. Oh. Eh, mé sa, Malboro la di, mi répèt, hein. Ouais. Lé bon, la. Apré, la fé Malboro in ti pé zafèr osi, hein. Ouais. In ti pé mantèr osi, li. Ou di ali. Ouais, ma di ali. Allez, salut Malboro, bon big up aou, hein. Le philosophe aussi. La, konm i ariv, zot i koz pi. Dopi talèr, zot i koz, konm i ariv, i koz pi. Non, on n'a pas dit de bêtises pour toi, non ? Ah non, on n'a pas dit de bêtises. É kosa zot i fé avèk lo pistash ? On va faire des pistaches grillées. Pistash griyé. Grillées. Salé osi ? Et rougail pistache aussi. Ah, lé bon, on appelle Jean-Pierre Boyer. Hein ? Alor, zot, sé koi ? Sé pistash ou kakawèt, zot ? Les deux. Cacahuètes, ça, c'est cacahuètes. Ah, sé kakawèt, alor. Cacahuètes. Sa, sé kakawèt. Ouais. Mé bon, pistash, sé... Kréol, i di sa pistash. Ouais. Mais en réalité, ça, c'est cacahuètes. Et les pistaches, c'est les petits pistaches tunisiens ou marocains, là. Ouais, ouais, dakor, lé bon, OK, alor, hein. Bin, lé bon, mé, et toi, tu fais quoi, là ? Toi, tu nettoies, tu manges ? Non ? Lé bon, tout à l'heure. Pistash. Ah. Pistash, alor. Lé bon, on va aller voir. Moi, je fais rien. J'assise. Je suis malade. Ah bon ? Bin, ou na toultan in éskiz, ou ? Je raconte de la bêtise. Hein ? Je raconte de la bêtise. Et tu racontes de la bêtise ? Surtout elle, là. Hein ? Ah bon ? É lé brèd la fini ? Lé brèd la fini griyé. I rès zis a roussir pou mèt dan la marmit. Mé sa la parti, é sa i donn mon bann volay, mon bann, bien sûr, bien sûr. Sa, mé mi voulé demandé si mi anvoy dan lo fon, la. Oui, ou pé anvoy dan lo fon, bin, la, i èm sa, sa. Parske sa, nou manz pa, nou, sa. Bin non, sa, i manz pa. Mé kwak ou fé in bouyon apré lé vèk, hein, bon. Ah non, non, kan mèm. Non, non, mé ash in ti morso, mèt dan... Non, non, lé tro dir, na tro de filas. Non, mé fo fé lo bouyon, fo rékipèr ke lo bouyon. Mé na tro de filas. Rékipèr pa lo brèd. Mé na tèlman de brèd an se moman, ou sa pa manz sa. É, ah, o koté ou ? Koté nou, na poin tro, nou. Ah, bin. Koté ou, na brèd lastron. Ouais, na in pé. Voilà. Bin. Brèd lastron, létshi. Ah, ou koné koman banna i apèl brèd la ? Brèd la gout. Ah oui, sa lé bon, hein ? Pou la gout, lé bon. Sa pou la gout la, hein, ou manz sa la, 3 zour san pa dan li. Ah, ma pa dakor èk ou, moin. Ah. Ma pa dakor èk ou, parske ma koni kèlkin navé la gout, é nou manzé sa, nou té dan karo brèd shoushou, troi foi par semèn, parske nou èmé sa. Ah, donk tout lo moun pa fé parèy, alor. É nou gingn pa la gout, hein. Eh bon. Non, nou travay pa parèy. Parske moin lé pa parèy. Ah, voilà, eh oui, voilà, ben voilà. Bah, ma di aou kosa i donn amoin la gout. Oui. Brèd shoushou, in sosis frit a koté, avèk in ti vèr lalkol a koté, la. Ah oui. 3 zour, mi la épi apré. Ah, ben oui, hein. Ben, vo myé mi la éséy laba. Ou komans déza, anlèv lo sosis frit. Hein ? Si ou gingn touzour, ou anlèv lo ti vèr a koté. Oui. É apré, si lo brèd... Ben, fo anlèv lo brèd osi, parske sé lo brèd la pli... Non, sé zis pou voir sé koi égzaktoman i donn aou la gout. Va rès moiyin ke lo ri blan manzé apré. Voilà, ou gagnera. Mé bon, OK, oui, Roger. Di Solange, donn sa volay o fon, la. Ben, non, ben la, voilà, voilà, sa va, la. Li anvoy, hein ? Anvoy ali dan lo fon, ben. Voilà. Ben voilà, zot sra kontan. Ala, koman i vien la. Bonne année, bonne année, tonton. Bonne année, meilleurs vœux. Bonne année, bonne année, ma tante. Bonne année, meilleurs vœux. Roger, la fé bouyi lo koi la ? Ladan. Sa sé sounouk, sa. Sa sé sounouk, sa ? Sa sé sounouk anis, sa. Oui, sa sé sounouk, sa fé bouyi lo sounouk, la. Voilà. Sa sé sounouk anis. Mé bon, hein, oubli pa alimant in pé lo fé tazantan, parske lo bann de boi lé pa tro bon zordi la, hein. Ah, ou va fé la grèv alor. Bah oui, la pi tro de boi la, la, ma pankor gingn lo tan alé rod de boi, hein. Voilà. Eh, néna inn tann ral dési in afèr la. Dési koi ou tann ralé ou la ? Lakordéon. Ou fé lakordéon ? Ladan, sa sé lo lay, lo zinzanm. Voilà. Pou lo rougay sounouk. Zinzanm. Rougay sounouk. Oui. Voilà. Sé pli pratik. Mèt pa piman dedan. Mèt pa piman. Mèt pa piman, va mèt gro piman. Ouais, mèt gro piman. Konmsa, tout lo moun i pé manzé. Dakor, dakor, dakor. Apré, si fo manz piman, va fé in ti sos a koté. Mé bon, é la, ou koup zoignon konmsa, i koup pa d'min la ? Non, non, la fine abitié, moin. Fine abitié koup ali konmsa. Ah oui, tomat, tout, mi koup konmsa. Ah, lé bon alor. Dakor. La, voilà, ou fine mèt dedan la tout la, hein, graton, hein. Ben, la tout, koi, ouais, ouais. La, i atann. Ben, i atann fonn, bien fonn, ouais. Ouais. É la, i fo lès ali bien kroustiyan apré. Ah, pandan 20 minit mèm, hein. 20 minit omoin. Ah oui. Ah, dakor. Sé lo pli lon a fèr sa, alor ? Ben, sé lo pli lon, ouais. Dakor. Fo nou gingn in ti pé lapéro talèr. Lé bon, lé bon. Mé dopi talèr, mi antann ou parl lapéro, lapéro. Sé in afèr ou yèm sa, non ? Ah, ben, sé konm la vi sa, non ? Ah bon ? Lapéro, lapéro, par égzanp, vié motèr lontan la, i fo marsh èk gazoil. Marsh èk gazoil. Ouais, ouais, lé bon alor, OK. Koman ou voi mon koulèr rouz ? Lo mir. Lontan té zone, la lé rouz mintnan. Sa, sé bon la ? Ben oui, regard partou laba, lé rouz mintnan. Hein, sé in rouz brin. Brin. Rouz brin. Voilà. Hein, i shanj in pé. Ouais, i shanj. Hein ? Voilà. Bonne année, bonne année, tonton. Bonne année, meilleurs vœux. Bonne année, bonne année, ma tante. Bonne année, meilleurs vœux. La ou la lav lo ri, pi ou la razout out zariko talèr pou la fé rovnir dedan la, hein ? Lo ti poi vèr. Lo ti poi vèr, hein ? É la ou mèt dolo konm si ou fé kui d'ri, hein ? Oui. Voilà, sé in zanbrokal. Zanbrokal, zanbrokal. Zanbrokal, voilà. Hein ? Néna asé safran dedan ? Oh, si, ma mèt in ti pé apré. Mèt in ti pé apré. Ouais, i mank in ti pé. Oui, hein, ouais. Non, parske na rienk amoin lé malbar ki lé la ant zot dé la, hein ? Sé ki ? Amoin malbar. Non, sété kréol. Ah bon ? Kréol, kréol, kréol. Non, amoin malbar, moin. Pou sa, moin, zot, konmsa, i mank in ti pé safran dedan la. Non ? É osi, apré, in ti pé malbaré osi, ou non ? Parske osi, in ti dakor. Hein ? Bon, in ti pé dolo. É la, ou razout dolo égzaktoman konm kan ou mèt lo ri o fé, hein ? Tu remets un petit peu de safran dedans ? Oui, atann, mi mèt in ti pé d'sèl ankor. Avèk in ti pé d'sèl osi. Ah, ben, si, néna safran, ouais, néna asé. Ah, néna asé safran, alor ? Néna asé, bien. Ah, waouh, lé pa tro malbar, ou, hein ? Lé bon, alor. OK, apré, shakinn i fé konm li vé, hein ? Voilà. In zanbrokal, pa forséman li lé zone, hein ? La, nou nora in zanbrokal vèr. Atann, atann, atann. Remèt dolo ? Oui. Apré, ma mèt dolo, la, mèt in ti pé. Oui, mé la fiy i èm pa tro d'sèl. Ah ouais, lo sèl lé pa tro bon, hein. Lé pa bon pou la santé. Bouyaz de sounouk. Bien, fo k'ou bouy. Fo k'ou bouy. Fo lès bouy. Ouais. Lo fé lé bon, hein. Lo fé lé bon. Lo fé lé bon, mé sé bouy, apré nou zèt dolo apré. Apré, nou razout dolo. On jette de l'eau. Sa, sé in bon konbistib, la. Ah oui. Sa, sé la kok pistash ? Sa, sé la kok pistash a éfé d'fé. Hein. Ah bon ? Bonpé la banane. Ah ouais. Èk moin bien, hein. Ah oui, la. É Roger, sa va pa, ti rod in pé boir dan lo fon laba ? Moin di, moin kas la kaz, mi kas la kaz. Alor, kas la kaz pou gingn do boir. Hein ? Nou lé pa an périod de kriz, hein ? Ah non. Lé bon, lé bon, lé bon. Ouais. Ah, kas in ti brin. Fo nou rod in marmit pou pistash, hein. Sa, sé lo gro piman pou lo rougay. Hein ? Rougay solo. Rougay poison solo. Ah, dakor, la. Lé bon. Ou ash an ron ? Oui, pou in rougay. Ah, voilà, an ron. Dakor. É aou, ou ral mèm dési ? Ral la kord. Ral la kord. Fé pa de motèr, fé pa de motèr. Fé pa de motèr bato. Motèr bétonièr. Lé bon, lé bon, lé bon. Apré, nou na dé zoignon osi ki lé la an fèy. Oui, voilà, pou mèt dan lo poulé à la chinoise, hein. Voilà. In poulé à la chinoise, hein. La chinoise. In fransé, parske la, mi oi, zot néna siav, zot néna sos bif é tousa. Donk, é oui, avèk in ti mélanz sekré. In mélanz, mé toultan kan ou vien isi, ou na in mélanz sekré, oh. Ah ben oui. Hein ? Fo touzour sa. Lé pa fot de Monica, va dir konmsa, akoz i di pa sa la rosèt. Non, mé apré, va dir. Moin di azot talèr. Talèr, talèr, on va dir. Talèr, di azot. É la, lo sounouk, pou sa lav ali, hein ? Oui, sa lav, sa romèt ankor in ti pé bouyir. Ah, mèt in ti pé, alor. Ouais, pou anlèv bien lo sèl, parske sa... Non, non, in pé tro de sèl. Ah oui. Tro de sèl, pa bon. Tansion va monté. Tansion va monté. Ouais. Alé. Fé bien gri kakawèt, fini èk sa. Fé gri kakawèt. Bin oui, mé fé gri, pa, la fine vol out fé. Bin, ah, mi di, ah oui, vol de fé, vol de fé. Alé, vien, vien, vien. Bon, kan ou pran in boi pou tourn kafé, ah, ou pran in boi pou tourn kakawèt é pistash. Apré, ankor fré, la. Erèzman, ankor, si tourn klip, lo dèryèr, san pas, èk linz, apré, non ? Ah, bin oui. Ouais. Si i san in pé koman i fé. Ah. Pa san semi. Ah, i fo pa tourné tout suit, sa. Lo fé a koté, lé bon, la. Voilà. Sa va. Sa va, i gri, la ? Ah oui, dan 5 minit, dan 2 minit, lé bon, li, la. Dan 2 minit, lé bon ? Ba, dan 2 minit, bon pou manzé, la. Lé bon. Ah, nou, nou fé tout, nou, hein. Dan de mièl konfitir, nou fé, hein. Dan de sik, de lo, nou fé lo sikré. Ah bon ? Ah oui. Tiens, Monique, tiens, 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 tiens. Oula, Monique. Ah. Ah, lé bon, hein, lodèr i lèv, hein. Ah, lé bon. La, ou étal in ti pé, fé fré, di ali. Fé di ali, apré, é sa, bon. Sot lapéro. Lapéro, apré, mèt in ti pé de sèl dedan, sa ? Non. Oh, rien, non. Apré, nou fé in ti rougay, in ti pé konmsa. Hein. Nou fé in ti rougay. In ti pé, fé in rougay. Bin, oui. Bon, la. Sa, pistash péi, sa. Sa, pistash péi ? Ah oui. Ah, ou la plant sa ? Non, sa, moin la gingn avèk mon bofrèr. Hein. Mé lo sèl masin, marmit la tro gran pou lo fé la, li. Bin, alé, bon pou lo fé la, lot koté. Bin, in instan, bin, oui, sinon, ou pé shanzé, mèt lo graton, tiens la, lo fé i donn bien. Alé. Pran pa èk la min. Bin, li na la min an fèr, li. Out min lé an fèr. Alé, prèsk. Ouais. Voilà. La, lo fé lé bien, lé méyèr pou li, la. Sa, sé Monique, sa, hein ? Bien griyé. Bonjour, la. Très chaud, hein ? Atann, talèr, mé ou koné kan li vien sho mèm, talèr, va na ou. Mé li, kan li lé konmsa, la, ou li mèt tout suit pou tienbo in pistash griyé apré, la. Dan 5 minit, li mèt dan in bokal. Ah oui, ouais, ouais. É ou gard. Li tien bien. Bin, li gard sa frésèr pandan 2 ou 3 zour. Ouais, ouais. La, ou romèt lo poulé in ti pé, in ti pé. Oui, oui, mi fé doré. Fé doré, mi fé doré in pé. Voilà. Ah, dakor. Voilà. Bon. Ou voi, sé in vré poulé, la, fé doré lo poulé. Hein, fé doré lo poulé, hein ? Oui. Sé bon. Ouais. La, la pa asézoné rien, la, hein ? Hein ? La pa asézoné rien, la. Si, sèl, poiv. Sèl, poiv, alor. Sèl, poiv. Dakor. Voilà. Mé bon. É la, fo shèrsh la, lo noir ou lo blan ? Ah, ou na pa de noir, pa de blan ? Ah, moin, pa de blan. Ah, dakor. Lo koulèr de La Rényon. Lé bon, lo graton, la. Ou la pa trouv in koulèr pli gran ke lo ti poshèt ? Non, sa doi mi rod, hein, apré, la. Ah, non, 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 bin, atansion, pli loin. Oui, bin. Parske ou apèl pa Monique, ou ? Non, Monique la pa pèr, èl. Monique la pa pèr rien, li. Mé moin, moin la in ti pé pèr. Voilà. Lo vré graton, ou gingn pa manzé ? Non, mé zordi la, non, parske... Sé pa lo vré. Lo vré graton, mon papa la mont anou fé, hein. Ou mèt in ti mièt d'luil dan la marmit. Oui. É la viann, ou mèt ali fas anba, lo gra desou. Oui. É a pti fé, ziska sak la grès i mont desi. Ah, mé la, sé in pé konmsi ke lé frit. La, lo fé lé in pé tro for, la, hein. Lo fé lé for osi. Voilà. Mé oblizé fé in pé rapid. Fé in pé rapid, ouais. Mé li va alé. Hop la, mé i fo pa rès a koté. Na manzé kan mèm. Manzé kan mèm, hein. Fo pa rès a koté parske i vol de partou, hein. Ah oui. Mé bon, lé parti pou lo poulé la, hein. Li rouzi solman, lé doré, hein. Ouais, apré, ou mèt dé dot, néna ankor demin, la, lo matin. Voilà, sa sé lo promié tour, na dot tour. Promié tour, oui, néna. Ah, shakinn i atann son tour, hein. Ah oui. Lé zaran. Sounouk, on enlève. Ah oui. Pa zaran. Ouais. Sounouk, ah, ou ri ou. On enlève les arêtes. La, on enlève les arêtes. Regard tout sa, zarèt néna la, la. Oui, ben, il faut enlever. Eh, non, non, il y en a plus des petits marmay, là, hein, oui. Oui, faut tirer. Parske sa i trang apré, non ? Ah non, il y a des grands enfants. Ah non, mé kan i manz, i rogard kan mèm. Il y a pas des enfants, là. Sé pou sa mi di aou fo in pins a épilé la. Regard koman i fo fèr la, hein. La ou anlèv ali in morso par in morso, ou anlèv zarèt. Pins a épilé, non. Non, mé li koné pa. J'en ai pas de pince à épiler avec moi, là. Ou marsh pa avèk in dan lo shové ? Non. Dan lo shové, non. Mé bon, sé marsh avèk sa. Dan lo sak. Moin touzour kru ke in pins a épilé té marsh dan lo shové, moin. Dan lo sak, dan lo sak. Ah, dan lo trous a makiyaz. Ah non, mé sé parske ma poin trous a makiyaz. Ah, ben voilà. Sa mi koné pa. Julie i koné, li. Ben oui, mé ou koné, Julie na tout. Julie lé abitié. Ben, dernié foi ma trouv in pins a épilé, ma mèt dan la tèt Julie, moin. Ben, mé kan li té vien dan la tèt, moin. Ben, i pé sèrvir, hein. Ah ben oui, pétèt, hein. An ka de, par égzanp, ou lé antrin fé la kuizine, lo shové lé... Non, pou anlèv lé shové blan, konm moin. Voilà. Hein, voilà, voilà. Ou na dé shové blan, ninport koi, Jean-Claude. Ben oui, mé in pé moin. Nou na in pé traka, ou konpran ? Ah, ok. Shak traka ke mi néna, i égale in shové blan. Ou rann kont la kantité traka ke mi néna ? Non, Claude, sé vré, t'as des tracas. Ça se voit pas, hein. Donk, moin, avèk tout sé shové blan ke mi néna la, sé bonpé traka. Non, non, on a beaucoup d'amour, trop d'amour à donner, ouais. In Espagne, on a trop d'amour à donner, c'est pour ça qu'il a les cheveux noirs, blancs. À donner, à vendre peut-être aussi, bon. Mé li vann kisa, ou son madam, avèk sa, sa vann. Hein ? Au premier acheteur, c'est où ? Ah, ben, monsieur, là, on connaît pas, on connaît pas, on ne sait jamais, on ne sait jamais, hein. Ah, si, c'est la loi, on fait comme ça. Ah, ben oui, ben. Hein, ben, on a ce qu'on appelle un droit de préemption. Voilà, voilà. Hein, c'est ou ki na le droit. Ah, moin na le droit, oui. Voilà, hein. Mi manz pa, mi fé pa pèrsone i tous. Ben, hein, kan in kou, ou va gard aou son moin, na pa. Hein, mé akoz a shak foi ou vien isi, ou na in shové diféran ? Akoz out shové ? Hein ? Akoz out shové diféran ? Ben, toultan, mi koné, ma fine di aou, moin lé parèy, la. Mé lot tous boug lé pa ou ? Eh, li tous boug lé pa li, li. Ben oui. Hein, moin parèy Madonna, moin. Fé in ti koukou Madonna. In ti koukou Madonna. Madonna. Èl i tous pa, ébin moin osi, mi tous. Ah, ou osi ou tous. Atann, aou, aou. Ah, moin, mi parèy Madonna. Mi èm sak lézot i fé pa, mi èm bien. Ah, ou la rézon. Moin lé, Annie rès, sé Annie. Voilà, voilà. Annie rès Annie. Voilà. Voilà, voilà, hein. Ah, moin osi. Voilà. Non, je mange pas de sucette. Mé, eh, arèt in ti pé, ouais, gèz, voilà, fini, hein, fini, alé. Ah, tiens, ma poin sucette, moin néna sucette. Ou na sucette ? Bien sûr. Ah bon ? Oh, oh. Dakor, lé bon. Mé ou marsh pi avèk. Ah oui. Non, mé marsh, ben, mon sucette. Bien di, li néna sucette. Ah, zot la. Bon, lé bon, dakor. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, dakor, lé bon, lé bon. Annie aime les sucettes. C'est comme ça on dit ça, hein ? Terrain lé glisan, la, hein ? Eh, vo mié nou sava. Vo mié nou sava, hein ? Vo mié nou sava. Nou, alon, alon, non, sa va. Ah, nou, konm nou lé isi, mi èm fé ri anou, mi èm kozé. Mi oi, mi oi, mi oi. Mi sava, moin. Nou lé alèz, nou lé bien, voilà. On en profite. Voilà, sou kiosk laba. Ou trouv marmay sou kiosk laba ? Oui, li té pou fé la marsh. Li té propozé pran son ti mandarine, trankil. Ah. Li té super zanti, nou fé ali in ti koukou. Li la di la fami Ouledi. Ouledi, moin néna in kopine, i apèl Ouledi osi. I apèl Thomas. Ah bon. Li doi abit dan le koin. Mé lé bon alor. Dakor. Voilà. Voilà. Hein, in ti koukou pou li. Voilà. É avans in pé graton. Pa ti pa li va alé. Ti pa, ti pa li va alé, pou vin nou gingn manz ali talèr. Lé bon, dakor. Dé k'ou ariv, ou komans fé kopine ? Ah ben, sa mon kopine dopi lontan, sa fé lontan, hein, sa fé lontan ke nou kopine, hein. Ça fait longtemps, Jean-Claude. Alors, c'est toujours un plaisir. Par contre, ma fille, quand on vient, c'est toujours un plaisir de voir aou, parce que tu es toujours belle. Tu es colorée, tu es pimpante. Jean-Yves, ou antann sa, ou, hein ? Ça me fait plaisir de te voir, Jean-Yves. Jean-Yves, notre électricien. Li vieillit, lé bèl, hein ? Électricien de Kanal Austral. Hein ? Ba, la, tann boush out shomin, la. Ékout, eh. Eh, Jean-Yves, son madam sra pa kontan, hein ? Li vien pa tro koté ou. Non, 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 non. Ben alors. Alé, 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 alon. Ankor la koté moin, ou. Alon. Alon. Et voilà. Là, on est à l'apéro, on est petite pistache grillée. Donc voilà. Ou té pa la pou le pistache grillé, mé ou la pa vi koman la fé. Et écoute, hein, faut bien que, hein. Mé koman lé dan, sa sé plastik la. Non, mé la, ou lé kontan, ma fine arivé. Ou lé kontan, ma fine arivé. Voilà. Alé, alé, alon, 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 alon. Oui, lé bon, i ariv. Bin oui, Bernard, koman i lé ? Sa va, Bernard ? Bin, ou la arivé alor ? Bin, koman sa i fé ? La tab lé parèy tout, in. Tout lé klèr alor. Ah, té rod lo barman dopi talèr la, pa trouvé. Ouais. La pou lo barman, astèr. Lé bon, lé bon. Lé bon alor. Mintnan ou lé la. Ouais. Ou lé kontan. In ti big up Kanal Austral. Ok. In ti big up tout demoun La Rényon, in. Lé bon, Bernard. Alé, talèr. Alé. In, mé sa va oir. Bin, Julie, alon. Alon, alon bat karé. Bin, ou lé blond konmsa, ou ? Ah, ou la di amoin. Koman di aou ? Il m'a dit, tu aimes quand je suis blonde. Dakor, ta ou donk. Bon, alon, alon, ok. Di kou, je suis blonde pour toi. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. In, ou la vi koman li lé ? Oui. In. Mais Julie, ça se fait pas, hein. Bin. Il faut pas l'emmerder comme ça. Bin, pa mal, fé amoin blond pou li, li èm konm li lé blond. Papa, pa ti yaou konmsa, ékout bann demoun lé pli azé ke ou. In ? Donk, é, li èm konm li lé blond. Fé atansion, la di aou fé atansion, rogard sa. Soulié vèrni, non. Mèrsi. Oh là là. Soulié vèrni. Alors, donc, bon, ou la fine arèt fé la bèl la, astèr, mintnan i fo kuizine in ti pé. Parske la, kosa ou la fé èk sa la, Annie ? La, moin la mèt, moin la lès la marmit shofé. Oui. Moin la mèt luil, moin la lès shofé, épi mi fé revenir lé Sa fé kui ali in pé. Voilà, apré mi rajout lé zoignon. Lé bon, sa va laba, lot koté la. Ah la, lo poulé la, lé bon. Lo poulé. Donk, ma bien fé doré é mintnan, mi ajout lé zoignon. Voilà, beaucoup d'oignons. Dakor. Beaucoup d'oignons. Beaucoup d'oignons, hein. Mi lès mijoté. Bon, rajout sa avèk amoin, s'il te plaît. Beaucoup d'oignons. Li mèt in ti pé lamour dedan. Lamour dedan. Dakor, li mèt in ti pé lamour. É sé la ke lé bon. Ah, sé la ke lé bon. Voilà. Ah, sé la ke sé bon. In ti koukou a David Louisin, mon not kamarad David dan fon Saint-Paul. Ah, voilà, sé la ke sé bon. Hein, sé la ke sé bon, hein, lo restoran. Ouais. Mé restoran i apèl Sé la ke sé bon. Sé la ke sé bon. Bin voilà, voilà, hein. La ou rajout ali la. Beaucoup d'oignons. Ouais. Ladan, néna ke lo poulé la, fé revenir in ti pé avèk sèl, poiv. Sèl, poiv. É lé zoignon, hein. É lé zoignon, pou linstan. Voilà, voilà. É pou lé jan ki di amoin konmsa ke zot néna in ti rézèrv a fèr a shak foi kan i trouv amoin. La di, mésyé Coindin, oua, out bann zémisyon, lé gayar, lé zoli. Mé solman la, nou ariv pa a suiv. Ou la vi dopi talèr la, hein, mi aplik amoin. Mi aplik amoin, hein. Voilà. La, mintnan, ladan, néna rienk lo poulé la fé revenir avèk sèl, poiv é lé zoignon. É dé zoignon. É ou di amoin tout sak sa rajout dedan. Dakor. Mé bon, parske apré, moin la, mi gingn koz moin apré. Bien sûr. Ok, dakor. Mé bon. La nou di, mé nou di tro vit. Ouais, voilà. Nou pran lo tan. Alé, hein. Mé bon. Bon. Pou fé sué, konm on di. La, ou koup pou fé sué. Sué lé zoignon. Ouais, tank ou fé pa sué, non, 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 sué, non. Non, non, tank ou fé pa sué, li, non, pa sué. Ouais, mé lo marmit la lé pa bon parske li lé fine déformé. É donk, la kouvèrtir i pas pa bien dési. Bon, sa va, sa va alé. Sa va alé. Sa va alé, sa va alé. Dakor, la. Alé, à tout à l'heure. Tout à l'heure. I avans lo graton. Oui, sa va, é prèsk la, é prèsk. Prèsk, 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 hein. Après, je vais le tirer dans la marmite. Ouais. Je laisse l'huile réchauffer et je lance les gratons dedans. Dakor, alor. Et ça va pétiller. Lé bon, dakor. Ok. Annie, arèt koz avèk Julie ou la, kosa ou la rajout dedan ? Mé, Annie, koz avèk Vanessa, avèk moin. Mé mon pistash trankil, mé arèt, ah ouais. Non, mé li la rajout zoignon dedan la. Oui, oui, oui. Hein ? Rajout zoignon, mé lès revenir apré. Mé bon, ok. Julie, ou koné, na demoun la trouv anou partou, hein, dan lo shemin. É i di anou konmsa, hein, atansion, i fo mont azot in ti pé tout lé resèt. Ah oui, konm nou la parti manzé, donk, o 3B, bin, mi salu déza lé pèrsone ke nou la trouvé. Arèt fé la pub pou 3B, ou pèy pa nou, é bizou osi o pèrsone de 3B, parske mi ador azot, zot lé super sympa avèk nou, donk voilà. Alors, donc, oui, pour en revenir à la petite anecdote, en fait, c'était, oui, des gens super sympathiques. Banna la di anou, an éfé, fo nou film in pé plis la marmit. Bin, film in pé plis la marmit, mont azot, oui, mé lémision de kuizine, la kuizine lé ke le prétèks pou parl d'ot shoz. Bin voilà, parske sé vré ke nou, nou fé dé zémision de kuizine. Sé vré ke nou èm bien film la marmit, fé dé resèt. Mé nou, sé, voilà, sé in kuizine otantik, sétadir ke nou mont osi demoun. Voilà. Parske na demoun i vien, bin, bien sir, nou pé pa mont ke la kuizine. Fo demoun i koz, é ant nou, zis, voilà, tout lé zémision de kuizine ke la été kréé dopi jadis, sété in vré fiasko, puiske tout lé pi la. Voilà. Regarde-moi. Non, oui, pardon, excuse-moi. Voilà, un petit peu de, hein, quand même, quand même, quand même, hein. Non, mais j'ai entendu du bruit, je me suis dit, qu'est-ce qui se passe ? Ouais, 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 ouais. Eh ben, depuis des années, toutes les émissions de cuisine qui ont été créées n'existent plus. D'accord. Chez Kanal Austral, sa di sa, mé chez Kanal Austral, hein, ça fait 14 ans que ça dure. Et ça dure encore. Vive Kanal Austral. Vive Kanal. Voilà. Chez nous, i dur, hein, et la cuisine, hein. Et pourquoi ? Parce que nous mettons l'humain en avant. L'humain en avant. On dirait une fille la politique, là, non ? Autre chien. Tout est lié. Tu sais bien. Ouais, ouais, ouais. Une solide homme. N'est-ce pas ? Rogers. Voilà. Ah, alor, konmsa, out kamarad sé Toto. É Toto pa la zordi. Voilà, moin la devinèt pou di Toto. In devinèt pou di Toto ? Ke si on antann sa, in devinèt pou Toto, hein ? Voilà. Oui, dabor, Toto na pèrmi. Oui, ziska prèv di kontrèr, na pèrmi. Mé Toto i roul pa vit, li. Li roul pa vit. Li lé pa konm nou, li. Kan li ariv, Son promié foi, li la pas pèrmi. Hein. I ariv ke li pas pèrmi in zour, li koné pa sa, ti banna la pas son pèrmi. Ou ariv dan in piéton. Dan in piéton. Li an voitir. In pasaz piéton. Pasaz piéton. Voilà. Ouais. Ou voi in mémé. Oui. Avèk in zoli fiy. Hein. Qu'est-ce que vous crasez ? Li kraz lo mémé. Hein ? Mi koné pa, moin, mi pran in joker, moin, la, dan zafèr konmsa, ou koné ? Ouais, voilà. É sa, la késtion lé fé pou Toto. Hein. Mi di Toto, in pasaz koté, li an voitir. Son monizèr i di ali, qu'est-ce que vous crasez ? Kraz pa pèrsone. Kraz lo loto. Non, hein, vous crasez le frein. Écrasez le frein. Voilà. Ah, la. La pa di, qu'est-ce que vous crasez ? Hein. Vous écrasez le frein. Ah, donk, i apiy su lo frin, sé ékrazé lo frin. Voilà. Dakor, alor. É Toto i di, é lo vié madam avèk lo jenn fiy, lé vivan. Lé vivan. É Toto i di, li bèl, pétèt li fout lo vié madam, li tié lo vié madam, pétèt. Toto i di sa ? Ouais, Toto. Bin, dan lé blag a Toto, oui, hein. Li sipoz, li sipoz. Li sipoz. Ouais. Toto nora pa fé sa kan mèm. Toto na in droi de répons, hein. Ouais, hein, Malo ? Toto na in droi de répons, hein. Ouais. Toto i répon, hein. Prochain épisode. Prochain épisode. À suivre. Gay, sé Roger sa, gay sa. Lé bon, ok. Voilà, ok. À bientôt. Allez. Apré lo snouk bien revenir. Oui. Moin la razout lé zoignon. Lé zoignon, ouais. Revenir osi. Oui. Apré, ma mi in ti pé de zinzanm é de lay. Dakor. Zinzanm, lay. Ziska prézan, mintnan. É la, ou sa razout tomat. Voilà. É mi razout in ti pé de safran. É la, ou mèt safran dan lo tomat, ou, hein. Ah oui, oui, oui. Sa, dopi lontan ou fé sa. Bin oui, parèy. Parèy, alor. Parèy. Hein ? Moin, mi pé fé san é avèk osi, hein. San é avèk, hein. Ah, moin, mi fé tout fason, moin. Ouais, parske néna rougay, i mèt safran, é dot rougay, i mèt pa. Moin, mi èm bien mon rougay avèk mon safran. Dakor. Lé bon. On m'accepte comme je suis. Mais bien sûr. Hein ? Rès la, hein. Mi rès la, mi rès la. É la, kosa ou sa di amoin ? La, mintnan, moin la romi mon luil a bouyir, la, o fé. Oui. Lé graton déza kui in pé. Oui, é la ou sa fé, je lance lé graton dedan, voilà. Atann, je te montre. Voilà, pardon, hein. Voilà. Luil lé pa tré sho, non ? Oui, sé bon, sé bon. Li lé bon, li lé bon, li va alé, hein, li va alé. É voilà, je mets un peu de sel dessus. De l'eau, de sel. Oui. Ah, on mélange de l'eau avec de sel. Julie, vous avez vu l'astuce ? Mélange de l'eau avec de sel. Oui, tout à fait, mais ça fait l'ébullition. Ça fait l'ébullition, ouais, ouais. Oui, parce que quand on a de sel comme ça avec de l'huile, hein, ouais, il crée des bulles. Voilà. Oui. Oui. Hein, imagine qu'on rajoute du sel dans du champagne, on a le champagne avec encore plus de bulles. Ah ouais, c'est magique, hein. Ouais, mais il faut chauffer le champagne. Ah bon ? Hein, atann, gard pa Julie, gard isi. Konpran, atann, gard pa Julie, gard isi. Gard pa moin. Gard pa ou, hein, non, non, non. Mé domoun la di amoin konmsa, mi film aou tro, de tout fason. Ah ben, c'est normal, il faut bien de toute façon. Néna yèr, justement, de tout faire. Ouais, ouais, ouais. Surtout quand c'est... Ouais, mé sa va, mé sa va, mé sa va, hein. Sa i kroustiy bien mintnan, hein. Kroustiy bien, la, regard. Voilà. Ah oui, la, i kroustiy bien, hein. Voilà, voilà. Kalapine ankor, Annie ? De boi, ben oui, la, ah, de boi. La, lé bon, la. Ben, lé prèsk bon. La, koup dé morso de boi. Ah oui. Lé bon, lé bon. Sa i lé sèk, in pé ? In ti pé sèk, apré, lé bon. In ti pé sèk, apré, lé bon. De boi, la, lé bon. Ouais, lé bon, na rien. An tou ka, la koulèr lé zoli, hein. Zoli, oui. Mé bon, atann, ma fé in gro plan dési, voilà. La, lé bon. La, lé zoli. Sa, mon rougay sounouk. Sa, rougay sounouk. Mon rougay sounouk. Ah, lé bon, é poukosa ou ri ? Mi èm in ti kou la bétiz, fé pa kont. Mé non, fé pa kont. Bann demoun lé kontan, sa ki èm fé konmsa. Oui, mi koné, mi koné. Sa i fé parti de la vi, sa. Voilà, exactement. Voilà. Voilà. Hein, mé vo mié rougay zaran, oui, rougay sounouk, non ? Mé konm ou vé, proshèn foi, mi fé zaran. Mé bon, mé zaran i rès si lèstoma apré. I fo fé manz le midi, pa le soir, hein. Ouais, voilà, voilà, hein. Voilà, hein. Ben, lé bon. Ok. Bon, se soir, sé in rougay, anfin, aprémidi, sé in rougay sounouk. Apré, i rès zis le gro piman pou mèt dési kan sa fini. Lé bon. In instan, ma ni alor. Voilà. Ok. La, la fine ariv lèr pou mèt gro piman dedan, hein. Donk, rougay sounouk, mèt touzour gro piman a la fin, hein. Oui, sur la fin. Rougay zaran osi, hein. Oui, konmsa, la mori osi, parèy. La mori osi, ba, tout sak lé fimé ou lé salé. Voilà. Ti kari lo ton osi. In ti rougay lo ton osi, lé bon. Lo ton an boit, an boit, la. Ah, mari, lo soir, ti rougay lo ton, la. Ah, in ti rougay sardine osi, hein. Ouais. Mèm sardine, pilchard, tout sa la. Eh, ou di rougay ou la sos sardine, la ? Ah, ben, ou pé fé rougay é sos. É sos. La sos, ou mèt in ti pé lay, zinzanm, lo tin. Oui. É rougay, ou fé konmsa. Voilà, mèt tomat. Voilà. Plis de tomat. Monica, ou néna la min, la pié. Gard, gard sa, i toush do fé konmsa. Moi, je tire comme ça, voilà. Eh ben, dis donc. Voilà. Eh, out min la, lé angalé, sa. Hein ? Ah bon ? Hein, mésyé la, i doi kriyé défoi, non ? Mé na pa de mésyé. Ah, na poin mésyé. Ah, sé pou sa out doi la, out min la, la dir konmsa. Eh ben, Annie. Hein, ou la vi sa ? Ou la vi sa, hein. Lé zoli, hein ? Ah, é la, lo karay, sé pou fé koi ? Lé brèd chouchou. Ah, lé brèd. Dakor. Sa frikas lé brèd alor, hein ? Oui. Sa frikas lé brèd. Frikas lé brèd. É out poulé, koman i lé laba ? Ben, mi lès kui in ti pé. Oui. Voilà, pou linstan, sa kui in ti pé. É apré, ma fé la tèrminézon. Avèk lé shanpignon dedan. Lé shanpignon avèk in sos, voilà, in ti sos. Dakor. Ben, bon, la, pou linstan, nou na ke lo poulé, lé zoignon. Lé zoignon, voilà. Sé tou, hein ? Oui, avèk sèl, poiv. Ouais, dopi ke nou la lès ali talèr, li lé konmsa, li la pankor bouzé. Li lé konmsa, li lé konmsa. Lé bon, voilà. Dakor, talèr alor. A talèr. Sa shof ? Sa shof. De tout fason, pou lo brèd, pa bezoin bonpé d'fé, sa. Non. In ti pé. Zis apré, di moman k'ou la fini rousi, apré, ou tourn lo brèd dedan. Ah, ouais, ouais. Apré, é rousi avèk koi ? Lay, zinzanm ? Lay, zinzanm, ah oui. Lay, zinzanm. Apré, mèt in ti pé gro piman dedan. Ah, ben, dakor, hein, ouais, ouais, ouais. In ti piman kabri apré ? In ti pé, ou pé mèt osi, ou pé. Apré, konm néna moun i manz pa piman. Ah, dakor. Ah, nou, nou mèt, ah, nou, si nou, nou yèm piman, de tout fason, sé zoignon, lay, voilà, zinzanm é de sèl. Sé lésansièl, sé lésansièl. Ke lé kat zingrédian la, hein. Voilà. Apré, si ou vé razout ot shoz, ou pé razouté. Ah, défoi, in pé moun i razout in ti tomat dedan osi, voilà. Voilà, oui, oui. Ouais. Donk, lé fasil, frikasé apré, hein. Konm nou di, konm tout kari, hein, shakinn i fé kui a sa fason, hein. Non, non, shakinn i anbras son madam a sa fason. Ben oui, bien, shak madam i anbras son mari osi a sa fason. Lo kari osi i fé kui a sa fason. Voilà, exactement. Voilà. Ou pé pa fé kui tout kari parèy, na pi d'shanm sinon. Ben oui. Moin, mi fé kui a ma fason. Èl lé kontan, lé kontan, ben, si lé pa kontan, ben, li manz pa. Li manz pa, sé tou. Voilà, voilà. Donk, moin, mi razout kotomili dan mon bishik, sa lé pa kontan, li manz pa. Voilà. Voilà. Ben, moin na rien a dir, hein. Voilà, ben, la Julie lé arivé la, hein. Moin, oui, ma la antandi kotomili o loin, ma la antandi Annie kozé la, rakont amoin in ti zistoir. In ti zistoir, moun arèt amoin dan shomin. Hein. La di amoin koman ? Eh, aou toultan ou lé shé Kanal Austral, ou ? Mi di ali, ben oui. Mi di, lé super laba, li di amoin. Koi, la masak kari bishik konmsa la ? Mi di, li fé kui son kari konm li vé. Tout à fait, très cher. Voilà, ben voilà. C'est ça, tu mets kotomili quand tu veux. Alors, chacun son kotomili. É mi mèt ankor. Mèt ankor, bien sûr. Nou la fé kari bishik, alor nou va dir azot lo krim. Nou la mèt kotomili dedan. Mon Dieu. Ben, moin, ma fé kari bishik avèk masalé é kaloupilé. Ah, ou, kosa ou la fé ? Ah ouais, atansion, sa kritik ankor. Mé lé pa grav, lé pa grav. Sa ki kritik. Sé pa grav. Kontinié kritiké, moin j'avance. Tout à fait. Voilà, la kritik lé fé pou avansé. La kritik fé avansé. Mé i fo dé roulèt desou. Exactement. Non, parske si na pa roulèt, i avans pa. Ah, inkièt pa, on avance quand même. Mé bon, bien sûr. I glis sur dé roulèt. On glisse. Voilà. Ouais, ok, ah, nou, konm sa, i son, de l'eau prend pas des signes. Oh, té, bon, voilà lo brèd la, hein. De l'huile, ensuite avec, sa sé lay é zinzanm. Lay, zinzanm. Ah, sa la pa mélanzé alor, hein. De tout fason, lay a koté. Nou pé pa, nou pé pa. Ah, c'est le plus important. Moin, mi yèm tout le monde, moin. Ah, moin, sé parèy. Voilà. Ah, moin, mi yèm tout le monde. Voilà. Tout le monde, san afèr. Mais bien sûr. Voilà. Tout ras, tout le monde. Mé moin, si mi di konmsa, mi yèm tout le monde, Julie, bon. Shakinn na sé défo, na sé afèr. Ah non, i yèm pa tout le monde, hein. Sa dépan koman. Bon, ah, la, sé lay. Ah non, mé lo fé lé pa tro bon, la. Lo fé lé fèb. Hein ? Lo fé la shé avèk. Hein ? Mé fo lès bien shofé. Lo fé, ben, shomin parti. Ah bon, lo fé sé anlèr. Lo fé sé anlèr. Ah bon, dakor. Voilà. Bien shofé, bien shofé luil. Oui, fo lès luil bien shofé. Voilà. É la fimé osi, i émane bokou, hein. I émane bokou, hein. Oui, m'avé pèrdi se mo-la tout d'un coup. Émané. Émané, oui, mais c'est ça, oui. Voilà. Non, j'avais plus le mot en tête, m'a di, i donn paké. Ben, sa kréol i di donn paké. Voilà, ben oui, non, mé apré, bon, nou fé la télé pou lé kréol, mé pou osi dé jan de l'océan Indien, dé jan ki son an Frans métropolitèn, an Frans é tout sa, mèm o Kanada osi, ben, mi salu tout sé pèrsone, mi fé, an Russie. Ah ben là, je peux pas parler russe. Si, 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 il y a des Réunionnais qui sont installés en Russie, qui nous ont appelés. I can speak Russian, mais je ne peux pas parler le russe, hein, mais je fais un gros bisou en tout cas à toutes les personnes qui nous regardent, et gros bisous aux Français, aux Canadiens, et à toutes les personnes de l'outre-mer. Et aux Français installés en Russie. Chauffé. Oui. Juste, laisse Julie goûter. Julie, faut pas, on a dit. Pourquoi on veut pas ? Ah, vas-y, m'a fait plaisir. Allez, allez, vas-y. Sa lé zoli, parce que, non, non, lé pa an karèm, la. Ben, atann, ma gouté. Mi pran in ti morso konmsa, hein. Voilà. Ma fé, sa fé grosi, sa. Sé pou sa ou vé pa manzé. Hein ? Sé pou sa ou vé pa. Ben, mi gingn pa fé réjim. Mais je fais attention quand même. Avec des choses grasses qui ont beaucoup d'huile, je fais attention de temps en temps. Pa manzé tou lé zour. Bah oui. Non, pas manger tous les jours, mais là, Tanzantan. Voilà. Ça, c'est un plaisir pour la bouche, ça. Ça, c'est un plaisir pour la bouche, hein. C'est bon. In ti bout. Tiens, je te donne mon bout. Non, mé i fo boir in rom osi, non ? Non. Non ? Tu veux ? Mé i boir pa lo rom isi. Non, on boit pas. Interdit. Bon, lé bon alor. Bon, mé boir in pé dolo. T'as du jus ? Lé bon, alé. J'en mets le piment. Ah, ou la razout piman osi dedan. Un petit goût de piment. In ti gou de piman dedan, hein. Voilà. Julie, ma vi, i mèt piman dan lo brèd, hein. Un petit... Je mets toujours un petit peu de piment, moi, dans mon brèd. Ouais, ouais. C'est bon, ça donne le goût. Et des fois, mi koup in ti bout de tomat. L'ail, le gingembre et le piment. Ouais. Il y a du sel dedans. Ah, même les moments. Mais c'est le feu qui est un peu faible. Pa grav. Li pran son tan, mé li va vni. Oui, ben, j'espère bien qu'il va venir, hein. Li vien la, li vien, li la. Vien, vien. Voilà. La koz an kréol, mi lès ni rouz. Ou lès ni rouz ? Rouz. Hein. Voilà, vinsing, la. In pé vinsing dedan. Bon, mi ankor in ti pé. Sé bon. Voilà. I donn bon gou dan brèd, sa, hein. Je laisse pas trop, trop rouge, je mets les... Hein, i donn bon gou dan brèd. Eh, je mets les brèdes maintenant, hein. Tu mets les brèdes maintenant, hein. Voilà. Ah, koz fransé dopi talèr, koz kréol. Non, on fait un petit peu créole français avec... Ah, on mélange un petit peu. Mélange un petit peu. C'est bien, c'est bien, c'est bien. Sé parske nou lé fransé, la di nou lé fransé. Nou fé lé dé, kréol, fransé. Ben oui. Nou néna la kapasité de fèr lé dé. Voilà. Pourquoi s'en priver ? Mé atann, parl de difamasion la. Kisa la koz ankor si nou ? Comment ? Oh là là, tu sais, hein, non, alors je disais que la chère dame, notre chère invitée d'aujourd'hui, elle nous dit des propos. Alors je ne peux pas déformer ses propos. Hein, cela serait hors propos et hors contexte. On ne peut pas. D'accord. Je cherche pas à comprendre, hein. C'est du méli-mélo, mais voilà, c'est comme ça. Allons garder les brèdes maintenant. Ne faisons pas de diffamation, regardons les brèdes. Oui, son kou la fini la. Et si tu veux me faire parler, vas-y, au revoir, hein. Alon gard lé brèd, alon gard lé brèd. Merci, merci. Sa lé bon sa, hein ? Sa i apèl lé brèd shoushou du Tévelave. Ah, d'accord. Première fois, ouais, une cuillère aussi énorme, hein. Non, mé sa in kuiyèr, sa in ram bato. 50, 52 ans maintenant, mais cuillère comme ça, moi, jamais vu. Voilà. Ouais, Julie, ou fé nofraz la, hein ? Ou na sa avèk ou la, hein ? Exactement. Ça va. Ah oui. Ou bien comme la mèt dé gro kuiyèr konmsa la. Ah. Ah oui, mi koné. Ben. Bien, bien, konmsa, dan la tèt, i tien ou ? I kine aou ? Mais tu auras pas. I kine aou ? Mais il y a ça, un petit peu. Mé bon, lé pa tro lour parske la kuiyèr la, i fé mal poigné, sa. Non, c'est bon, c'est bon. C'est bon, hein ? D'accord. É la, sa désann, sa rann son lo, é sa pèrd de volim, la, hein ? On va diminuer un peu, là. Sa diminié in pé, hein ? Voilà. En fait, le brèd, là, le problème, c'est ça, c'est que t'es obligé de prendre une grosse marmite quand t'as une masse importante comme ça de brèd. Ma chérie, ben écoute, je vais te faire plaisir, je prends un tout petit bout, là. Hein, ben oui, parske Julie la di konmsa, li la pèrd grosi avèk sa. Donk, c'est pas tous les jours qu'on mange ça. Ma chérie, c'est pas tous les jours qu'on mange ça. Tu vois. Jean-Claude, la ma fé in ti sos piman. Ou la fé in ti sos piman ? Tout de suite, konmsa, vitman ? Oui, mé banna la manz. La manz tout le, comment dire, tout le pistache. Ah, ouais. Zoignon avèk piman, de l'huile. Voilà, sa mèm. Ouais, vinèg, vinèg. Voilà. Voilà. Lé bon, la ? Lé bon, lé bon. Là, on va mettre les champignons. D'accord. Voilà. Tout le champignon, on va mélanger. Le pat noir, li komans sharmé, donk li lé kui, hein. Lé kui, la. Ouais. Donk la, sé zis le mélanz, hein. Juste mélange de champignons, poulet, sel, poivre, hein. D'accord. Après, ma fé la sos. Na lé zoignon osi ladan, hein, mé bon, i trouv bien li bonpé parske li fine bien kui, hein. Li fine bien kui, ouais. Ah ouais. La, mi rekouv in ti pé. Ou atann in ti pé. Voilà. É mi fé an atandan la ti sos. Ou sa fé in sos, sa. Voilà, c'est une sauce, bon. Sos. Donc, ah ouais, mais c'est quoi cette sauce secrète, là ? Non, mais on enlève un peu de jus du poulet, là. Oui. Là, sa mèt in ti pé de... Attends, on commence par la poudre avant, hein. Ça, c'est la poudre. C'est quelle poudre, ça ? T'as là, ouais, une poudre secrète. C'est la poudre de manioc. Oui, une poudre secrète. C'est la poudre de manioc secrète. Non, voilà. Ouais, ça, c'est la poudre de manioc où le manioc, il pousse pas sous la terre, il pousse en l'air. La fécule. Voilà, non, mais il pousse, ouais, c'est pour ça il est secret. Donc, Poud de maniok avèk in ti pé de vetsin. Ah, voilà. Sé pou sa. Ou la vi son sos mazik. Ouais, sé bon apré, hein. Sé bon apré. Sa vien in mazisièn apré. Ben oui, voilà. Sé in mazisièn. Voilà. Délié bien. Poud de maniok, vetsin é la sos. Ou la pa razout siav ankor la, non ? Non, non, non. Pa ankor, hein ? Non, pa ankor. Pa ankor, hein ? Pa ankor. La, mi sa razout la. La, ou sa razout in pé siav dedan. Siav dedan. Voilà. Sé fasil konm in bonzour. Donk sa fé in rou, la. Voilà, in rouz. Hein, ou koné le rou ? Le rou, oui. Oui, le rou, sé a baz de maïzena, de poud de maniok. Sé pou éséyé de... Pou razout dan lé sos, pou épésir. Épésir la sos, voilà, exactement, hein. Mé 3 kuiyèr, koman ? 3 kuiyèr de siav. De sos de soja. Ah. Ouais, ouais. Ankor, tout à fé le rou. Hein ? Sé de koi sa ? Ouais, mé kan moin té pti, moin té fé le rou, la, mintnan, mi fé le rou. Non, mintnan, ou fé le rou. Voilà, mi fé le rou. Beurre, la farine, sé tou, hein. Oui, oui. Mé le rou le pli sinp, sé de lo, de la farine, hein. Voilà, sé sa. De lo, de la farine, apré, sé le rou le pli sinp. Apré, ou pé asézoné konm ou vé. Oui, oui, avèk le beurre osi. Julie la di, alon. Hein, dopi talèr la, mi fé mali, la, li ram. La, li ram. La, li ram. Moi, je suis pour les exercices physiques, hein. Ou ram pa, ou ? Non, moi, je rame pas. Ou ram pa, ou ? Bon, na rienk amoin i ram isi. Hein, oui. É donk, lé bon, la, fini, alor ? Non, pa ankor. Pa ankor ? Dakor. Si, pou la, di amoin. I fo ke li désann ankor in ti pé ? Fo kui ankor in ti pé. Ah, kui ankor in ti pé. Dakor. Lé bon, alor, hein. É de lot koté, sa avans ankor. Et alors, là, elle est toujours avec sa sauce, hein, son roux, comme tu le dis. Oui. Eh ben, on attend qu'elle termine. Une bonne cuillère de sauce d'huître. Sauce d'huître à l'intérieur, hein. Et c'est cette sauce-là qui va tout faire, va changer ce poulet frites, sel, poivre, oignons, à une vraie cuisine chinoise. Un vrai poulet chinois. Vous avez vu ça, comment il est magique ? Magnifique. Alors, hein ? Et dire que la cuisine est compliquée ? Jamais. Jamais. É ou koné koi, moin, mi pans ke la kuizine, sé osi o feeling, c'est-à-dire que c'est ou mèm, ben, à force de regarder la cuisine, ou gard lé zépis, ou san la savèr dan la marmit, é au fur et à mesure, moin, mi rajout mes épices comme ça. D'accord. C'est au feeling, en fait. D'accord, ok. Voilà, c'est comment je ressens les épices dans ma marmite. Voilà. Ouais. Moin, mi èm bon pti. Ah, ou souhaite... Moin, mi èm pa tro regard lafèr, moin, mi èm bien, voilà, voilà. D'accord. Bon, là, on va rajouter, là. Moin, mi fé souvan a ma fason. Ben voilà, à ta façon, voilà. Voilà. Donc, le poulet, il bouillonne, parce qu'il faut que ça bouillonne, hein. Parce que sinon, ça coagule pas. Il faut coaguler. Faut que ça coagule. Ouais, faut que ça coagule, hein. Mais c'est du sang, on parle de sang quand ça coagule. Mais non, il y a pas que le sang qui coagule, hein. Ah bon, d'accord. Oui, attends, je te montre, hein. Regarde là comment ça va coaguler dans un instant, là. Ça va s'épaissir, ça va devenir un peu plus ferme, presque à la limite du solide. Hein, oui, et c'est ça, coaguler. Voilà. Alors, là, monsieur Rogers, on montre la cuisine de Madame Rogers. Oui, mé la kuizine Liline. Madame Rogers. Oui, kuizine Liline, sa va. Sa va ? Sa va, la kuizine, sa va, sa va. Sé in trik ou boud toultan, sa. Ah oui, volay, oui, mé fatigé manzé volay, non. Ah, ben, alé, bon, la, son ti volay konmsa, la shinoiz. Oui, sa, sé volay. On laisse un petit peu à découvert, hein, parce que... Un petit peu découvert. On laisse un petit peu à découvert quand le poulet, il est déjà cuit. Voilà, et puis on rajoute quoi à la fin, là, seulement ? Et à la fin, ben, on rajoute un petit peu d'oignon vert dessus, et c'est tout. C'est tout ? C'est tout. Hein ? Voilà, d'accord, alors, lé bon, hein ? Bon, ben, mi lès aou, la, lé bon, lé brèd, hein ? La, lé bon, hein ? Lé korèk. Lé korèk, le brèd ? Sa i apèl mon grenouy korèk. Korèk. Grenouy i di sa. Korèk, korèk. Konmsa, hein ? Le grenouy i fé konmsa. Voilà. Étinn de fé ? Ah, ou bril ali, la. Pran la min. Hein. Ankor bezoin. Ankor bezoin. Hein. D'accord. Rajout ? Gro piman. Gro piman, hein ? Gro piman, voilà, le gro piman. Voilà, la, dès que le gro piman lé amorti, apré, lé bon, hein ? Oui, sé bon, apré. Ben, lé bon, alor. Ben, nou artrouv in instan, hein, pou manzé, hein. Lili, mi atann aou in instan, hein. La, nou la fini, alor ? Oui, fini, on a mis un petit peu d'oignon vert dessus. Zoignon vèr, ou aroz in ti pé dési, voilà, konmsa. Donk sa, sé in poulé a la shinoiz. Poulet à la chinoise. Sos d'huit, sos d'huit, du siav, poud maniok, oui, oui, un petit peu de vétine, et voilà, hein. Voilà, hein. C'est ça qui est chinois. Voilà, sé sa ki lé shinoi, hein. Shinoi va regard anou, va ri. Va ri, bien sûr. Mé lé pa grav, hein, parske la, nou la pran in pé zot rosèt é nou la mélanz in pé avèk nout rosèt kréol. Kréol, voilà, sé... Voilà, kréol-shinoi. Kréol-shinoi. Voilà, é la, lo ti piman a koté ke Annie la fé. Ah, Annie la fé son ti sos piman, oui. É la, lo ri, in instan, nou va rékipèr ali, parske lo ri lé ankor a l'intérieur, hein. Si, lo ri, sé in zanbrokal, hein. Oui, in zanbrokal, hein. Oui, in ti zanbrokal. Lé bon, néna in moun dèrièr moin la, hein. Li kour dèrièr. Li èm pa gard koman sa kashèt dopi talèr la, laba, hein. Hein, dopi talèr la, mi film la, lé pa grav, hein. Pa grav. Épi la, dé moman konmsa, li pran in kou, sa kashèt. Bin, sa kashèt, oui, bin, bin. É la, li kashèt dèrièr son patron. É la, lé brèd lé bon, hein. É kan lé konmsa la, Rogers, fo manz vitman la, non ? Ah oui, la, oui, la, oui. La, fo manz vitman la, hein. La, i fo di banna a tab tout suit la, parske moin, kan sa lé fré, pa bon apré, hein. Atann tout suit, voilà. Ouais. É sé lo bon ti gou zinzanm a l'intérieur la, ki donn in ti bon gou, hein. Voilà, lès konmsa mintnan. Alé, vas-y. Mé ma sintir. É laba, la koi la, non ? Ah, la, sé lo rougay zaran. Non, sounouk. Sounouk, sounouk, sounouk. Li tronp toultan, zaran, sounouk. Oui, fo amenn lo, va mèt laba. Bin, ah oui, na konm nou na lo doi an béton la. Oui, lo doi la an béton. Ah, gard son doi, koman lé an béton. Hein ? Bin, akoz ou na lo doi an béton konmsa, ou ? Eh ben, c'est habitué, ça, l'habitude de faire. Ah, dakor. É dopi konbien d'tan ou lé pi marié ? 23 ans. É ah bon ? 23 ans. Ah, dakor. Sé pa in ti pé dir, doi an béton, non ? Non, on s'habitue, mais c'est dur. C'est dur ? C'est dur. Ah. Parce qu'il était tellement gentil, il était, mais je l'ai trouvé mort le lendemain de Noël. Ah bon ? Dans le lit, ouais. Il a fait un AVC. Il est décédé le lendemain de Noël. Oui, oui, oui. Ah, d'accord. Et entre-temps, tu as essayé de refaire un petit peu ta vie ? Non, ben, je mange, je sors comme ça, j'en profite. Oui, oui. Mais pas plus. Ouais, ouais, ouais. Faut que tu trouves quelqu'un qui a les doigts en béton comme toi. Trouv pa sa, lé rar, sa. Non, c'est rare, c'est rare. C'est rare, c'est rare, c'est rare. C'est rare, on en trouve plus maintenant. Ouais, moin, moin la fé, ouais, demoun néna la min konm ou la, la. Sé travayèr, sa. Ou travayèz, hein. Travayèr, oui, oui, oui. Ouais, ouais. Hein, é konm la, travayèr, travayèz, lé rar. Lé rar, lé rar. Trouv pi mintnan. Hein, trouv pi. Trouv pi mintnan, hein. Et j'aide beaucoup, pas mal des gens, alors, hein. Dakor. É donk, ou i èd osi ? Bof, oui, oui, oui. Non, parske kan ou donn, fo resevoir osi. Ah oui, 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 ah, ça, c'est sûr. Hein ? Parske sa va dan lé dé sans, zénéralman. Ah oui, ouais. Parske si ou donn, ou donn, ou donn, ou resoi pa ke... On reçoit pas mal des trucs, ouais. Ah, ouais. Lé bon, alor, ok. Ah, ben, tous les jours, j'en profite de la vie, pas plus que ça. Lé bon, ok. Oui. Bon, on va manger, on va manger, on va manger. Roger, on va manger. Ouais, on sonne la cloche. Sonne la cloche ? Un, deux, trois. Allez, on va manger. Ah, non, non, le zanbrokal, larivée la. Julie, regarde le zanbrokal. Hein, c'est un zanbrokal créole, hein ? C'est un zanbrokal. Un zanbrokal créole. Non, non, parske té mank in ti pé safran dedan. Té bien koko. In ti pé safran dedan. Ah oui. Voilà, hein. Le chéri cause bien, hein. Ouais, ouais, ouais. Zanbrokal. In zanbrokal. Ah. Ma di, ma pa di in zanbrokal, moin. Ma pa mèt in J, ma mèt in Z. Ou la di J. Ou va dir J. Zanbrokal. Konm Jean-Claude. Jean-Claude. Non, mé la, Jean-Claude na in J é pa in Z, hein. Ben oui, Jean-Claude, voilà. Julie, hein. Voilà. É i mank pa in ti pé safran parske lé in ti pé vèr, vèr, hein. Ah, ben oui. Ah, mé i fo osi in ti bizou a Sandria, parske talèr li di Jean-Claude èk Julie. Jean-Claude èk Julie. Gros bisous, ma belle. Ben, gros bisous à toi, en tout cas. Sandria. Voilà, Sandria. Ah, ouais, ouais, chanteuse, chanteuse malagasy. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Ben oui, hein. Na lontan ou la pa vi ali. Ah, ben, apré sa, di, oh la, li té partou, li la, li lé in ti pé à Mayotte, in ti pé an voyaz, mi gard in pé sur Facebook, donk, ben, coucou à toi, gros bisous. Et à la prochaine. Lé bon, ok. Allez, on va manger parce que tout est à table, là. Lé bon. Rougay chounouk, piman. Koman i di rougay chounouk ? Chounouk ? Ben, banna di konmsa, mi di. Mi mélanz le Z avèk le J, hein ? Chounouk. Bon, ben, an tou ka, lé zoli, hein ? Lé zoli, hein ? Donk, ben, le poulé osi lé zoli, hein ? Ouais. Ah bon, an tou ka, bon apéti. Merci, merci. On va bien régaler. Oui. Mé lo sos shinoi la. Hein ? Du côté. Voilà. Merci. Non. La télé pa di moun an kolèr. Inkièt pa. Non, non, juste tout à l'heure. Tu es. Non, pas du tout. Oh, i dépan koman ou fé. Alor, ou la émé ? Lé bon ? Inpékab. Inpékab ? Ah oui. Ah, akoz ou manz avèk kuiyèr toultan, ou ? Ben, mi manz gosé. Ah, mi manz avèk gos, voilà. Kan i manz gosé, i manz avèk kuiyèr. Voilà. Mi manz avèk droit, troi foi sèt. Ah, domoun i manz min droit, i manz avèk fourshèt, domoun i manz, lé goshé i manz avèk kuiyèr. Voilà. Ah, dakor. Julie, oh, ou di sa, moin té koné pa sa, moin mi vien aprann in afèr zordi. Ah ben, le monsieur, il a certainement raison. Et bon appétit en tout cas, monsieur, hein. Voilà. Voilà. Bon, Julie, ben, nou di au revoir tout le monde, hein. Ben, bien sûr. Et merci à toute l'équipe de Rogers qui était là. Et nous remercie toute l'équipe, hein, parce que vraiment, elle a fait un super bon repas créole, hein, vraiment, dans le sud, hein. Donc voilà, nous remercie. Un petit peu chinois aussi. Ah ben, un mélange, ben forcément, il faut bien. Ouais. Donc, c'est vraiment un beau moment de partage et c'est vraiment super de retrouver les amis, hein, de retrouver ces personnes-là. Donc, bon appétit à tous et voilà. Et à la prochaine en tout cas. Merci. À bientôt. À bientôt. À bientôt. Le reste est là-bas, hein. On va nous attabler là. Voilà.